G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh jeˬ daꞈ ceh daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo yaw chehˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ tuˬ maˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'a leh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon chi hk'e te lawˬ leh chi hk'e te k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve law k'o, awˬ leh ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkanˍ g'aˇ tuˬ, hpanˍ k'ai g'a tuˬ, mehˆ kaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ daꞈ ve yoˬ. Leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui lawˬ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hehꞈ chehˇ ve hk'e le k'ai ve le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˉ te htaˇ tawˇ yaw ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ haꞈ shu hpeh leh tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ k'ai law k'o, ngaˬ haꞈ shu hpeh yuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ yawˇ paˇ chehˇ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, maˇ hpehꞈ le, taˇ k'ai-oˬ hk'e k'o, nawˬ chi hk'e ca te suh maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ nyi leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Neˇ haiˬ tawˆ k'ai-oˬ le, mehˆ kaꞈ sha taˇ awˬ tawˆ k'ai-oˬ. Nawˬ hk'e leh G'uiˬsha hk'e te dawˇ ve maˇ heˆ law, nawˬ chaw yaˇ hk'e te dawˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh tawˇ yaw piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chi G'uiˬsha awˬ hkawnˍ maˇ piˇ k'o hpehꞈ la maˇ g'a. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chi ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ tuˬ, G'uiˬsha shiˍ ponˬ sheh ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve chi cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ lawˬ ve chi hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve le. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve lawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh la ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a, hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve nyi ma heh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, neˇ haiˬ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo ngaˬ hui hpehˇ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ-oˆ, dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ leh na g'a ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e ve ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la g'a ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo bon taˍ maˍ ve awˬ lawn le, bon maˍ ve awˬ lawn bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ te leh, awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ ve awˬ lawn chaw kaˬ lo hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ hiˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ le. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ dawˇ sha ve haꞈ g'a tuˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ le, ngaˬ hui caˇ laˇ maˇ awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh teˇ ha pa teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ k'o Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ laˇ le. Ngaˬ hui pawehˇ caˍ caˇ ve teˇ shiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ nyi hpiˇ sheˍ laˇ kanˉ maˇ htaw law k'o hk'e leh Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ laˇ k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh shu kaꞈ lehˉ chehˇ laˇ law k'o hk'e leh, peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve le. Awˇ chi awˬ Laˇ huˍ law le. Awˇ chi awˬ Laˇ huˍ maˇ heˆ law k'oˆ ve chi awˬ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve. Laˇ huˍ k'oˆ leh awˬ hk'e leh Laˇ huˍ naˆ ve veuꞈ k'aˇ tiˉ kaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Laˇ huˍ naˆ ve veuꞈ k'aˇ maˇ heˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Laˇ huˍ k'oˆ ve chi a teˇ huˍ le le ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ law k'o veuꞈ hpehꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ veuꞈ a laˇ leh shu geh chehˇ laˇ k'o peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve chi ve hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ chehˇ kuiˬ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, shu geh chehˇ a laˇ k'o, shu paˇ awˬ chehˇ a laˇ k'o, awˇ chi ve awˬ Hkriꞈ yaˇ law, awˇ chi ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ law k'oˆ leh, peu daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve chi kaꞈ yeˇ uiˍ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a k'oˆ ve, awˬ tehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ k'oˆ law k'o, ngai ngai ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'awꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ ngaˬ hui hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui hpehꞈ a laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ le. Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 3 htaꞈ taˍ yaꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ cawˇ ve le. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui shu htaꞈ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ 3 maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui, Laˇ hoˍ ve chaw nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ, Htaiˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi law k'o hk'e leh, co ha hpawˇ haˍ ve g'awˇ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. ยากจนขัดสนฝ่ายวิญญาณ le, co ha hpawˇ haˍ ve g'awˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Co ha hpawˇ lo haˍ ve g'awˇ ve maˇ heˆ kaꞈ nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'o, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ loˍ ve, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ co ha hpawˇ maˇ lawꞈ sheˍ, ngaˬ co ha hpawˇ g'aˇ va tuˬ loˍ ve, ngaˬ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve tehꞈ k'oˆ leh a shu awˬ to jawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi hk'e le ve chi Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ heˆ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha. Oˇ, ngaˬ puiˉ ngaˬ cheuˬ ngaˬ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha maˇ loˍ le. Ngaˬ puiˉ ngaˬ cheuˬ ngaˬ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ ve chaw ga laˇ tuˬ maˇ loˍ. Tawˇ pa haˉ te k'o, nawˬ suhˆ hteh teˇ hteh nawˬ taˆ g'aˇ ve law k'o hk'e leh shu htaꞈ g'a taˆ k'o nawˬ k'oˆ tuˬ ve nawˬ maˇ loˍ. Shu g'a ga taˆ laˇ tuˬ ve maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ taˆ maˇ g'aˇ ve suhˆ hteh, nawˬ taˆ maˇ g'aˇ ve mawˇ teˇ ceuˬ gaˬ law k'o, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw le, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma, nawˬ ve yaˇ, nawˬ mawˬ ve chaw htaꞈ chaw teˇ paˉ g'a chiˇ a laˇ-oˬ le. Awˬ miˇ ma meh htaꞈ-oˬ, mehˆ k'o yaˇ k'o yaˇ-oˬ le, chaw paˉ g'a chiˇ a laˇ, a pa chiˇ maˇ g'a leh, neꞈ chiˇ maˇ g'a, taˆ maˇ g'a leh k'o, nawˬ ga maˇ g'a, nawˬ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ gaˬ law k'o, shu ga laˇ tuˬ a loˍ ve k'o, hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le. Ngaˬ hui awˬ co ha hpawˇ g'aˇ nuˇ ve chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ loˍ ve, Awˬ ha hpu-oˬ, aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le, Awˬ ha hpu-oˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve le, Awˬ ha hpu-oˬ, hk'aˬ hk'e k'ai tcuh gaˇ ve le, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve le, hk'aˬ hk'e k'oˆ tcuh gaˇ ve le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ga laˇ tuˬ htaꞈ loˍ ve k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve ce. Chi ve htaꞈ mawˬ laˇ law k'o, G'uiˬsha g'aˇ va ve, Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve, Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ ca ve, chi hk'e le ve cawˬ tawˆ la laˇ ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha oˇ kaˬ lo tawˆ la ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui loˍ chehˇ-aw laˇ. Co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ ve, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ chehˇ ve yoˬ laˇ. Cawˬ chehˇ-aw laˇ, loˍ chehˇ-aw laˇ, maˇ heˆ leh maˇ loˍ laˇ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e ce te k'ai chehˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh-aw laˇ. Nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ law k'o hk'e leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi hk'aˇ maˇ suh, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ga laˇ tuˬ htaꞈ loˍ ve, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ htaꞈ loˍ ve k'oˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e co ha awˬ hk'aw chi hk'e te loˍ leh taˇ heꞈ cawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ heˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, oˇ, naˬ leh dawˇ haˍ ve k'oˆ ve mehˆ hpu maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Cawˬ kaˬ lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chi awˬ hoꞈ ha Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve nyi ma htaꞈ na g'a ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve nyi ma htaꞈ na g'a ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve leh, G'uiˬsha ve nyi ma htaꞈ na g'a ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve, G'uiˬsha ve nyi ma htaꞈ na g'a ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a cawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a cawˬ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve, Hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yehˬ k'a cawˬ law k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ yehˬ shehˍ ma ve nyi ma haꞈ na g'a ve, yehˬ shehˍ ma chi awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ ve nyi ma haꞈ na g'a ve, yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve law k'o hk'e leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpiˆ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo beuꞈ daꞈ tuˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo deˇ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh i ve k'o, awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ nyi ma haꞈ na g'a ve pa taw leh le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ nyi ma haꞈ maˇ na g'a leh a shu yawˇ dawˇ haˍ ve ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve law k'o hk'e leh, yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw hk'a caweh caweh pa haˉ cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, dawˇ haˍ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ law k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve nyi ma haꞈ na g'a ve, hk'aˬ hk'e le ve na g'a ve le. G'uiˬsha ve nyi ma hk'aˬ hk'e na g'a ve le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ haꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ htaˇ nyi ma naˬ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ htaˇ nyi ma naˬ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ cawˬ tcuh gaˇ. Yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ nyi. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ pa-oˬ, A pa-oˬ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma te ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve le k'oˆ ve, venˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ nyi gaˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ mawˬ gaˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha htaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ pui daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve nyi ma haꞈ na g'a ve, na g'a ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma le, venˇbaˆ haꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, venˇbaˆ haꞈ pa taw leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, Oˬ, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve, ngaˬ venˇbaˆ te ve, chi ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ maˇ te cawˇ ve law, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ te cawˇ law k'oˆ ve taˇ heꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve ceˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha nyi ma maˇ sha law, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ shu awˬ lawn hk'aiˉ ve chi awˬ hk'e leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Shu ve mehˆ hk'aw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ beˆ tawˆ a te law k'o, a shu yawˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo ve toˉ laꞈ lonˉ g'awˬ baˬ sheˍ k'oˆ ve le. Nawˬ hk'a dehꞈ nyi cehˬ mawˬ cehˬ leh hk'a dehꞈ beˆ g'a tuˬ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hteˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu awˬ lawn taˇ k'oˆ, shu awˬ lawn taˇ hk'aiˉ. Awˬ lawn k'o hk'e leh nawˬ kaꞈ daꞈ kehˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chaw yaˇ awˬ le. Nawˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ daꞈ peuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ shu htaꞈ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh taˇ k'oˆ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e gaˬ laˇ k'o, a lo dawˇ cawˇ jaˇ mehˍ le, nyi ma sha jaˇ mehˍ, teˇ nyi nyi k'oˆ daꞈ kaꞈ peu maˇ jehˇ g'a g'a k'ai ve le. Ha lehˬ ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ sha jaˇ. Hto hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o kaꞈ g'awˬ k'oˆ k'ai g'awˬ k'oˆ la k'o, leh meuˇ k'o hk'e leh, shu htaꞈ hpiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ, shu htaꞈ nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve k'o, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ shu awˬ lawn hk'aiˉ ve, shu maˇ dawˇ, shu maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ, shu maˇ dawˇ cawˇ ve ceuˬ ngaˬ hui g'a k'oˆ g'a te ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve venˇbaˆ, chi hk'e le ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh venˇbaˆ, chi hk'e le ve G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve nyi ma haꞈ na g'a ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ la, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ chi ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha nyi ma naˬ ve, G'uiˬsha nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ maˇ g'aꞈ ca leh maˇ g'aꞈ te law k'o, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a k'oˆ g'a te g'a yaw puiˉ law k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, oˇ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a k'oˆ g'a te law mehˍ. Chi G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ law mehˍ tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui veuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e le te laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve k'o, ka naˆ ehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve k'o, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw hteˇ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw hpaw vaꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ a ve, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ve, a shaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ-oˬ ve chaw chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve chaw chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chaw chi hk'e le ve chi hk'e leh nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Chi hk'e le ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ to chiˇ aꞈ piˇ-oˬ ve chaw chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ leh G'uiˬsha ve chaw htaꞈ chi awˬ hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to heuˆ gaˇ hpehꞈ la ve aꞈ kehˉ a yiˇ te ve ceˇ. A shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw heuˆ gaˇ g'a ve hpfuhˇ ve aꞈ kehˉ a yiˇ te ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ law k'o dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ha lehˬ maˇ ha lehˬ ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ sheˍ. Chi hpaˇ oˇ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ k'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, ngaˬ hui ha lehˬ maˇ ha lehˬ ve awˬ yaꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chi ve G'uiˬsha ve chaw, yaꞈ nyi chi ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, yaꞈ nyi chi ve chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve chi a yiˇ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ g'a ve chi hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui chi hk'e le maˇ cawˬ g'a. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'o, ngaˬ ha lehˬ a leh a, ngaˬ dawˇ cawˇ a leh a, ngaˬ te gaˇ leh a k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Ngaˬ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ k'o hk'e leh nyi ma nuˇ nehˬ ve cawˬ maˇ g'a le. Nyi ma nuˇ nehˬ ve chi ngaˬ hui a vuiˇ daꞈ k'ai g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ, ngaˬ chi hk'e te k'o maˇ hpehꞈ le. Chi ngaˬ chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ chi hk'e te k'o hk'e leh ngaˬ oˇ hk'e k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ k'o ngaˬ maˇ te. G'uiˬsha ve chaw k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ teh taˍ shaˍ, ngaˬ oˇ hk'e maˇ g'a k'ai tuˬ, ngaˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Chi hk'e le ve chi hk'e leh nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va leh, yaꞈ piˇ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, chi ve chi G'uiˬsha ve kanˉ, chi ve chi G'uiˬsha ve chaw tehꞈ na g'a leh, yeunˇ hkanˍ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai law k'o, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ te ve shu aꞈ peu daꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ meuꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ meuꞈ ve k'oˆ chi hk'e k'oˆ gaˇ leh, G'uiˬsha awˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo chehˇ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh gaˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh gaˇ ve, nyi ma chi hk'e cawˬ ve chi awˬ hk'e leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ loˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve cawˬ cawˇ ve, chi hk'e le cawˬ lo k'o hk'e leh, shu aꞈ peu daꞈ kuiˬ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo mawˬ la ve le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ maˇ chehˇ ve maˇ shiˍ. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui ha lehˬ k'o ngaˬ hui chi hk'e te gaˇ leh k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ la ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'ai ve maˇ shiˍ, G'uiˬsha hk'aˬ kaˬ lo chehˇ ve maˇ shiˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e leh, te k'ai te laˬ k'o hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo chehˇ a sheˍ k'awꞈ k'oˆ ve le. Chehˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ jawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo chehˇ ve k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma chi hk'e le cawˬ ve chi awˬ hk'e leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve leh le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ laˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma g'aˇ hteꞈ nuˇ la ve, ngaˬ hui ve nyi ma g'aˇ hteꞈ pa la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve le. Chi ve ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ le, cawˬ la tcuh gaˇ ve pa taw g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ meuꞈ ve shiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve laˇ, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ law, chi hpaˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve chi Liꞈ hpu hk'aw ve cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ tehˆ daꞈ g'a tuˬ, pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma chi hk'e le cawˬ ve chi hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve nyi ma k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha oˇ kaˬ lo tawˆ la ve k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, shu pehˬ a laˇ htaˇ k'o heuˆ gaˇ jaˇ mehˍ le. Maˇ g'a kaꞈ, maˇ g'a kaꞈ k'awꞈ beuꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ g'a leh k'awꞈ piˇ k'o k'awꞈ g'aw ve maˇ heˆ, teh baˬ ve le. Aˉ hk'aw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve chi g'aw piˇ te leh shu te tawˆ la laˇ ve le. Teh a piˇ te leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e tiˉ hpehꞈ ve le. Hpu k'oˆ ve chi yehˇ tuˬ te a ve k'o, g'awˆ hpoˆ tuˬ te a ve maˇ heˆ. Hpu chi yehˇ tuˬ te a ve chi nawˬ g'awˆ hpoˆ a laˇ k'o pa haˉ cawˬ la ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw tuˬ le, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu yoˬ leh aˉ hk'aw teh a k'oˆ ve maˇ heˆ. Teh a tuˬ G'uiˬsha te ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha, awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ hoꞈ ha shu aꞈ peu daꞈ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo chehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ ve cawˇ caˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ ve shiˉ ve chi hk'e cawˬ ve chaw lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ ehˉ suhˍ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ha k'aˉ puiˉ ve chaw le, ha k'aˉ puiˉ ve chaw, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ hk'oˆ ceh maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh maˇ ha k'aˉ nyi ma hk'aw k'o dawˆ pehˍ gaˇ ve, nyi ma hk'aw k'o luˬ suh sheˆ suh gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hoꞈ ha awˬ htaꞈ te ve k'o, hk'aˬ naˉ naˍ le tawˇ nu shaˉ nu chi hk'e le ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la leh daꞈ piˇ gaˇ ve shu haꞈ le, ga piˇ gaˇ ve shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve haꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw awˬ vuiˬ chi hk'e hk'a dehꞈ cawˬ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, shu mawˬ tuˬ awˬ pon, shu nyi sha tuˬ awˬ pon, shu chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ceh ha k'aˉ ve maˇ heˆ. Ha k'aˉ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui ha k'aˉ ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve haꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw ngaˬ hui ha k'aˉ ve. Chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ jaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a suhˆ ceˇ ha iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ kaꞈ te le le. Teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Iˉ kaˆ htoꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, maˇ caˉ daꞈ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ iˉ hkui k'oˆ lo hawˇ e teˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le k'o, tawˆ la ve le. Caꞈ hk'eun lonˉ g'awˬ hu laˇ leh jeꞈ nehˆ k'ehˉ baˬ ve g'aˆ baˬ piˇ ve, caˇ tuˬ yoˬ laˇ leh pehˬ caˍ ve, oˇ nawˬ hk'aw k'oˆ lawˬ k'oˆ, yaꞈ k'aw paˆ tsuhˇ leh k'ai maˇ gaˬ ve awˬ ti a shu caˇ tuˬ yuˬ k'oˍ la ve, caꞈ hk'a yuˬ k'oˍ la ve, iˉ kaˆ yuˬ k'oˍ la ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Taˆ kaꞈ maˇ g'aˇ ce. Caꞈ hk'a piˇ laˇ ve hk'awꞈ teˇ hkuˇ hkuˇ caˇ kaꞈ maˇ peuˬ hehˉ ce. Hk'e kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ loˍ k'o k'awꞈ caˉ daꞈ laˇ mehˍ k'oˆ ce k'o, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e le. Oˇ hkui k'oˆ lo hawˇ e ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ ve hk'e yoˬ le. Naˇ naˇ kaꞈ maˇ te mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ ve yehˬ iˉ kaˆ maˇ nehˆ leh iˉ kaˆ maˇ htoꞈ leh k'oˆ ve chaw, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ha k'aˉ puiˉ ve le. Ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ chi k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ shu g'uˇ suhˉ tawˆ la cawˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ shu g'uˇ suhˉ tu la cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ha k'aˉ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te gaˇ tuˬ le k'oˆ leh, k'oˆ daꞈ jeˬ daꞈ leh tawˆ la cawˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ naˇ naˇ kaꞈ maˇ te mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ lawˇ kiˍ yaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'o, k'o htoˇ taˆ caˍ ve le. Caꞈ poˍ te leh taˆ caˍ ve, oˇ ve caꞈ hk'eun yuˬ leh mehˆ hk'o yuˬ leh, yaꞈ k'aw k'ehˉ baˬ ve, yaꞈ k'aw yaˆ baˬ piˇ ve, te toˇ g'a tuˬ te ve, a lo lo te jaˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, shu aꞈ peu daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le. Cehˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a kuiˬ awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la mawˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chi chi hk'e k'oˆ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ha k'aˉ ve, ga gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve, nyi hk'aˇ suh leh ga piˇ gaˇ ve chi hk'e le ve awˬ hoꞈ ha, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ Ka naˉ hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo, sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Moˉseˍ Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ g'a k'o hk'e leh, nawˬ htaꞈ ciˉ mawˬ tcuh laˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˬ, chaw yaˇ ngaˬ mawˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ mawˬ k'oˆ leh suh ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'e leh ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ pa taw, oˇ haˉ pui kaꞈ ca vaꞈ a taꞈ. Ngaˬ nawˬ geh g'uˇ suhˍ hpaˍ k'ai chehˇ htaˇ nawˬ htaꞈ laꞈ sheh tawˍ a laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ hpaˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ laꞈ sheh yuˬ hk'awꞈ laˇ htaˇ ngaˬ ve hk'awꞈ nawˉ pawˆ ceh nawˬ g'a mawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ. G'uiˬsha awˬ mawˬ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha awˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha mawˬ k'o chaw yaˇ awˬ suh ve k'o, yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw G'uiˬsha g'a mawˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw chi hk'aˬ hk'e te hpu kehˬ g'a tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, a shu yawˇ ve awˬ to taˍ uiˍ taˍ mvuh leh peuˇ daꞈ kehˬ jaˇ-oˬ ve chaw hk'e te shawˍ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh te g'a jaˇ-oˬ ve chaw hk'e shawˍ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve yawˇ cheuˬ-oˬ tehꞈ shawˍ leh shu aꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve Hpaˍriˍsehˇ le. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve hpehꞈ maˇ g'a. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh, nyi ma awˬ hk'aw lo hpu la kehˬ la maˇ g'a. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ haꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpu la kehˬ la maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve pawehˇ ngaˬ hui gaˬ la loꞈ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to ponˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ to te maˇ g'a ve, nyi ma awˬ hk'aw hpu la kehˬ la maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ te laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ daꞈ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve hk'e pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ maˇ heˆ law k'o, chaw yaˇ htaꞈ nyi ma hk'aw lo hpu la kehˬ la tcuh maˇ g'a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hpu la kehˬ la peuˬ ve chaw yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo hpu la kehˬ la peuˬ ve chaw chi, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la gaˇ ve le. Chaw yaˇ chi G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ dawˇ yaꞈ piˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tuˬ tcuh g'a ve. Ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ e hk'e le hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ shuˍ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ e nyi ma sha ve k'o, yaˇ chi ve teˇ g'aˇ le hk'aˇ neˇ yaˇ shuˍ ve law ma k'o ha lehˬ ve le k'ehˉ oˇ meuˇ a ve. Maˇ heˆ kaꞈ awˬ pa le, ngaˬ yaˇ paˍ chi ngaˬ shuˍ ve law ma le, ngaˬ hk'e le law ma ca te laˇ kaꞈ, taˇ heꞈ ca k'oˆ laˇ kaꞈ, hkui naw laꞈ nawˉ a kaꞈ k'awꞈ nyi nyi sheˍ, mehˆ feuˉ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi sheˍ, ngaˬ shuˍ ve law k'oˆ ma ngaˬ yaˇ k'o k'awꞈ nyi ma sha ve te ve le ha lehˬ ve. Ngaˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi awˬ hk'e le chi hk'e le ve. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ law k'o, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve. Chi hk'e te tawˆ la leh nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ la gaˇ ve le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la law k'o, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hpfuh ve kehˬ ve chaw hpehꞈ la ve. G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e te shuˍ la g'a tuˬ le. G'uiˬsha hk'e le kanˇ paˆ cawˬ leh miˬguiˬ teˇ piˆ k'awꞈ te tawˆ a laˇ. G'uiˬsha hk'e le jeꞈ k'ehˉ leh chaw yaˇ k'awꞈ hpanˍ laˇ. Te maˇ g'a. G'uiˬsha shuˍ gaˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha chi venˇbaˆ maˇ dawˇ cawˇ k'o, G'uiˬsha chi venˇbaˆ maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ ha lehˬ. G'uiˬsha chi venˇbaˆ maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ ha lehˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ la gaˇ ve awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ pa taw, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ taˇ neˇ. Venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ paˇ taˇ chehˇ tcuh. Venˇbaˆ ngaˬ hui taˇ uˉ peunˍ tcuh. Venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chaw lehˬ, nyi ma hk'aw hpfuh ve kehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ venˇbaˆ ngaˬ hui chaꞈ naˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui chaꞈ naˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ la leh, ngaˬ hui lehˬ nyi ma hk'aw hpfuh ve kehˬ ve chaw, hpfuh ve kehˬ ve chaw hpehꞈ ve chi hk'e hpehꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca k'oˆ daꞈ law k'o hk'e leh, nawˬ miˇ ma haꞈ ve k'oˆ ve nawˬ miˇ ma mawˬ leh, haꞈ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e cawˬ le, oˉ k'oˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, hkui sheh hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, haꞈ ve k'oˆ ve laꞈ sheh hkui sheh hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, haꞈ ve k'oˆ ve awˬ to hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, haꞈ ve k'oˆ ve naˍ paw hk'aˬ hk'e cawˬ mawˬ le. Shiˍ laˇ, mawˬ jaw laˇ nawˬ. Maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'o nawˬ a shiˍ laˇ. Nawˬ ve yehˬ shehˍ ma nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'o nawˬ a shiˍ laˇ. Haꞈ ve oˇ ve chi nawˬ a g'a laˇ, g'a ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ gaˇ ve, ngaˬ hui chehˇ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'e le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ dawˇ cawˇ, hteˇ ve cawˇ ve dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ shu mawˬ la g'a ve, chaw kaˬ lo tawˆ la ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, dawˇ nyi tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve. Ngaˬ huiˉ ma hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la g'a tuˬ chi, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la peuˬ ve chaw, G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la peuˬ ve chaw hpehꞈ pa taw leh, venˇbaˆ yaˇ G'uiˬsha maˇ cawˇ daꞈ ve chi htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ ve nyi ma awˬ vuiˬ cawˬ leh te ve, shu kaꞈ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la tuˬ te ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'oˆ ve, saˍ laꞈ ceh maˇ heˆ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ ceh maˇ heˆ, liꞈ hpu henˇ paˍ ceh maˇ heˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ ve chaw oˇ ve ceh k'oˆ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve ca te k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve chi ngaˬ hui te ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'aw leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Fawˆ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ pa taw fawˆ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Kaˇ naˆ ehˉ 10 maˬ hk'aw chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'o, hk'e k'o hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw leh, fawˆ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ Venˇbaˆ te chehˇ ve mawˬ, te chehˇ maˇ heˆ le, chi hk'e le ve a k'oˆ leh teˇ geh chehˇ chehˇ ve chi hk'e le ve a k'oˆ ve mehˍ mehˍ laˇ. Naˆ hoꞈ ve leh awˬ g'euˆ teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ k'o, daꞈ kehˬ ve chaw leh maˇ daꞈ kehˬ ve chaw hk'e le teˇ geh yuˬ keu maˇ hpehꞈ k'o, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw venˇbaˆ k'oˆ ve te tawˆ la laˇ ve teˇ htaˇ te chehˇ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ leh haꞈ shaˉ tuˬ meh. Venˇbaˆ k'oˆ k'o venˇbaˆ maˇ haꞈ ve awˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ te ve maˇ cawˇ k'oˆ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw k'oˆ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw maˍ leh chi hk'e le k'oˆ ve pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chi hk'e le ve a k'oˆ ve mehˍ laˇ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ Te ve pa taw fawˆ ve mehˍ ve g'a hkanˍ ve k'o, chi hk'e le te ve chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e le ve g'a hkanˍ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lehˬ yawˇ awˬ pon G'uiˬsha gu teh piˇ ve g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ haꞈ peu daꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, ngaˬ hui ve te hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi shu haꞈ peu daꞈ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve hk'aˇ suh g'a leh awˬ ceuˬ chi ve hk'aw chehˇ g'a leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo te laˇ peuˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ bon chi ngaˬ hui g'a-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve pawehˇ ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e veuˬ le.